Mi nuh sure seh. Yeah, it sound like she make up her mind and, you know. Ah, what? That's why I say she never like when you know I show her up certain way and this and this and that. But it just seems as if it go deeper than that. She look like, you know, it look like Fabi nuh ready for a relationship. That's how mi get. She nuh like the flirting thing there. Oi, no, oi, oi, let mi tell yuh, let mi tell yuh this, TJ. A so she meet mi. But that mi tell her too. Mi nah go change, yuh mad? I entertain. Yeah, bro. TJ, mi is a entertainer, bro. If yuh can't put yuh feelings aside, mi a mek di people dem happy. That mi a tell yuh, yuh know. That's why World Dawg seh that girl have to know her man, yuh know. She seh that girl nuh really have no sense. You know, her brain nuh really too large enough fi understand that capacity deh and fi show seh, yo, is a entertainer.